Siapa nih sobat sehat yang pernah mengalami batuk tak kunjung sembuh? Nah, tak heran bila batuk menimbulkan rasa tidak nyaman saat kita beraktivitas. Batuk pada dasarnya adalah syarat tubuh untuk menjaga kebersihan tenggorokan dari dahak maupun pemicu iritasi lainnya. Meski bertujuan melindungi tubuh, tapi batuk yang tak kunjung sembuh bisa begitu mengganggu. Seperti yang diketahui, batuk dapat dibagi menjadi dua jenis, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Tidak hanya mengkonsumsi obat saja, batuk bisa diatasi dengan bahan alami seperti yang pertama yaitu minum teh madu, yang kedua minum air seduhan jahe, yang ketiga banyak minum air putih, yang keempat terapi penguapan, serta yang kelima berkumur air garam.